Tu-in ah sharing ong nei ding, Sang Niang, Jesu min tawh sam ni maw le. Masa pen ah, hih bang a hun lo i manpha masak kei hi, biak Pasian tung dam kop masa hang. Ina hun hong pia hi, Siamah Muangnu tung le makaite tung zong nakpi takin lungdam kop masa maw. Nute ni hong nai to ta hi manin ah ken tuni-in ah nute tawh ko kiza na. Kiza mai Sang Niang. Nute tawh kikum khawm lei ci-in ah hoih ka sak a thulu dia kong teel pen hi leh, hih leitung nuntak sungin ah bang danin i pianna nute, nu le pate ci ni maw, amaute lungdamsak thei ding hiam cih pen hong gen nuam hi maw. Tua kong gen ding pen hi leh ken, hoih ka sak bang a ka pawng gen hi lo in ah YouTube pan ah siate siamahte thugenna pan ah ka zak uh, hoih ka sa ken zong zuih dia ka hanciam thute pen note kiangah hong suan nuam hi ing. Ina, thulu a lut pah ning, bang dan ah nu le pate lungdamsak thei ding hiam cih pen ka gen nopna in ah, bang hun ciangin ah, ei tate tungah nu le pate pen kha thei zel in ah lungnuam lo om thei zel hiam cih pen hong gen masa ding maw. Thu thum hong gen ning ah, khatna hi leh a diakin ah ei gam tuam ah nasem a omte a dingin gen leh pen maw. Gamdang ah nasem a kiom in ah, gamdang ah nasem a kiom in ah, ena, i khasumte khong pen ei khut sungah hong lut ei ve mate. Hong lut in ah tua pen ena ken haksa taka ka lawhkhia dei ve ka sumte pen ka zek ding dan, ka zak ding dan, kuamah kiangah dot kul kei ci-in ah ena tua i sak bangin ah te, zangin i sanggam, example gen leh bang i telsiam nak ning. I sanggam khat i muang, i nu le pa sangah i muang zaw khat kiangah tua TV bang gen ta leh i tehkakna, tua TV pen deih nge tua dan teh na lei aw, tua a na lian khat pen inn sungah lut ciangah, i nu le pa in khat vei tang thei veve ve mate. Tang theih ciangah pen amau, aw, i tanu na tua TV pen lei ve, amah na, a nu le pa kidam lai buangah a thudot bawl tak zong hong sa lo ci-in ah mate, khasia in ah, a lungtang uh na thei ve lei ve, pate tua na khua thei dok lo ciangah. Tua in ah, na khat khempeuh, i vai ding khempeuh pen en i sum i lawhsa hi leh zong, nu le pate i dok, i kikuppih a i dot tangtang ding tua pen kisam sa ing maw ken. Ina, amau bangci gen dia le. Nihna hong gen le pen, mi nu le pate tawh tehkakna in ah nu le pate ei tate tungah khasia thei zel uh hi ci maw. Tua pen hi ciang, mi nu le pate kong leh ciangin ah min pilna siamna sangpi zong nei mai thei, boih kong ngah kei in ah, i khasum tampi pi kong sang mai thei, a hiang in ah nang nu le pa leh ciangin ah, a min nangawn zong hong giah thei lo hi mai thei maw. A hiang in ah nu le pate pen in ei, amau, lai kong giah thei lo, lai kong at thei lo, a min kong giah thei lo, a hiang in ah amau na ei pen amau bangah mite na hong neu mu ah, i min nang, i lai thei lo ang koih ding pen ut lo, mite simmawh a i om ding pen hun deih lo hi man a nu le paten thagum a nasep hanciam in ah, nisa guah nuai cih om lo, i nasem uh mate, tua in ah i pen sang kahsak tak tua mi bangin ah sangpi hong tut lo hang un, ei tu khang a di ci ni maw, sang kikah kha bek ei ve mate, tua hi in ah tua pen ei nu le pate kong tehkak lo ken tua bang nute deih ing, amau bangte a pil a siam deih ing na cih hangin ah Pasian in ah nu le pa i pianna nu le pa leitungah khat bei, i mi nu le pa khat bei, mi khat khat bei hong pia i ciangah khek thei lo deih kei le zong tua hangah pen, tua hangah i nu le pate midang tawh tehkak lo in ah nang bang nu le pa kong neih khak hampha kisa ing maw. Tua dan in ah gen le pen nu le pate ei tate tungah lungdam zaw ding uh hi cih zong gen nuam phapha ing. In ah thumna hi ciang, hai bawlna ci dih ve, thupiang tak khat pen gen le, siavuan khat om in ah tua siavuan pa in ah nisim in ah a pa kiangah, i pa aw hai lua teh, hai lua teh ci dan ci maw. Tua ciang a pa zong ni khat pen, za cim gawp i di a tapa kiangah pai in, ka tapa aw ken, i kei hai na sak mahmah na pa in ah tapa pil mahmah siavuan khat hong nei ka hih leh nang ah tapa siavuan bangzah nei na hiam a cih ciangin ah a tapa in ah a dawng ding dan thei lo hi ci maw. Tua pen, i nu le pate kong hai i sak, i hai i cih le pen ei tate pen hai pa, hai nu, tanu tapa kisuak ding ahi ve. Tua hi ciangah pen i hai bawl het lo ding maw. Siavuan khong bang khat lo hangin ah, hi khak lo hangin ah, mi muh dia ci ngian tu khong a pen i sangpi, i sangkahna khong sangpi tuh lo hang a mi na sem a, na sem meimei hang ina i inn lam a om i sang siate lawh sang i a khasum sang ua zong ei a khong tam zaw, double khong tam zaw lai maw. Tua pen bang hang hiam cih leh pen tua khong pen ngaihsun sausau hi leh i nu le pa ten i neu lai na sang hong na kahsak uh na mi theih ngei lohte lakah, mi theih ngei lohte tawh kikholh dan kisin maw le sang khahna. Tua khong kisin na tua pen en hih lakah i tung ciangah an huan dan khong i nute khong sinsak dan khong nasep dan khong na ci lo tua hang a i mun takah i mi gam mi lei i theih ngei loh gamah mite tawh kikholh dan kitheihna op dan i op dan nizang khoi ding dan khong kisin khin ta hai ciang tua khongah mi gamah a kinungta thei meimei hi cih zong tua zong i phawk ding na thei, i phawk thakthak ding na kigen nuam phapha yang maw. Ina, bang. Tun kei zong ka nu thupi ka sakna tam om ina tuate Pasian tungah zong lungdam ka koh kawmna le ka nu tungah zong tua ka video pen ki-record ina ka nu zong a ne en kik ding hi manin ka nu tungah lungdam ka koh kawmna in zong teci tam lo hong pang nuam ing a. Ko bang pen ka pa na kum 2008 kum ina hong na nusia ina leitung nuntakna pen hong na beisan. Tua hun a ko unau sagih ka ciang numei ngen tang hi lai. Tua ka pa nusia khit a bang ka u a lian penpen ci ding yang kei tungah mi li om mai ciangah a lian penpen bang i tan giat kong a kah panin a kineu mahmah lai ka nu a thakheng thei sum a lawh a amah i na tep a kituahpih ding bang ki-om nai lo hi ve. Tua hun lai bang ka nu bang naupang mahmah lai ina mi ka khua kiang ua i khuahausate khong a deih khong mi tampi om e maw. Amah mo thak baih in ta a hau baih cih tu ina. Tua pen ka nu na bang tua hun lai ina pasal a na neihsan nuam hi le zong i hong na neihsan khin ta ding ve amah nopsak nang a na teel hi le maw. Na neihsan khin ta ding hi le zong amah na tu ciang nong tan a pasal hong neihsan lo na a tate tawh ko i tu le ta zong tampi maw ta a tate tawh pasal nei lo na hong ompih den lai maw. Tua pen nute in na ka gen nopna ve maw. Sia si kei kha na gen man ka sak mahmah pen hi le nute na, nute i cih ina i amau nopsak nang sang ina tate tawh gentheih thuak ding a na teel zo hi ci e maw siapan. Tua pen man sa lua kei ve ken, ko a bang en dak le ka nu bang tua hun lai ina ka nu na bang ka pa ka nu na bang ci sep hiam ci le ka pa kha i pension lawh ci dan zong om lo mana thakum a na sem a hanciam ina tate sang kahsak tangtang hi ve. Tua ina amana zingkal nai 5 khua tho baih zel na, nai 5, nai 4 le kim khua tho zel tua ciang meh zuak zel ve, meh zuak tua ciang nai 8 nai 9 khong sat ciang mi lo ah na sem a kuan ah i malta, mang ciang no. Malta khong lo dia kuan zel cia i ca a buh suan di khong a kilawh dia kuan zel le maw. Tua pen nai 5 nai 6 khong tung zel le ve. Tuam tung ciang a tawldam ning tawl lo ta ing ci lo a tawl mahmah hi ve. Midang khong bang hi le pasal khong om bang hi le a lum hi thiat da di ve tua khong a. A yang ka nu pen ko unau tam kai ciang a man an ne na, na sem tung ciang an ne kisil, a kisil ke ciang a siam gan zel le siam gan ina. Tua a siam gan pen nai 11 tangpi gan zel khat veivei ciang sum ka neih loh diak ciang a pen a zuak sun zel le ciang a siam a puante pen puan lai sante maw. Tua pen i amana nai 12 tan kong a gat hun om zel le ve puan. Tua pen ka ute na bang gen zel hiam ci le a nu hi tan a siam na hah gat lua le na mit on hoih loh di zan ciang a siam hah le gat le i mit mia le ciang a bang i ong sia pah di hi sia thun lo a ci. Ka nu na tua lai bang gen hiam ci le ken na hi tan a siam 12 tan khan tong ka gat a zong i nek ding kimu zo lo, mi kipha zo lo, i nek ding nangawn zong kimu zo lo dek a ken na hi cin hanciam kei leng bang dan en bang ne ding ci dan a gen zel le maw ka nu na. Tua hi mana pen ka nu pen nidang a pen amah khual a zin ciang tawh siam gat ciang pen a met mana bu nei ve. Met mana bu nei na a yang tu ciang a pen a naupang mahmah lai napi na a mit teng kise gai ta e maw tate a ding a hanciamna hang a. Tua a mit teng se gai met man mun lo om thei na lo e maw ka nu tu ciang tong tan. Tua na a mel khong zong ci di na hah sep lua. A kum naupang mahmah lai napi na amah ka nu tung a pen a sanggam nu amah tung a pen ci ding a tua pen a pasal amah a pasal in sepna kician nei ciang a amah nuamsa mahmah mi khong muh ciang a ka nu ni sa thuak thuak na semsem ciang a amah i tek suak zui min a nau di khong sa thei zel le maw. Hi khong en le pen tua kong genna pen ka nu ka phatna zong i hoih ka sakna zong mah kizen sa mah i maw. A note zong le kak ding a, nute in a ka gen nopna hi na, nute ci pen ei tate a ding a, sit nei lo kei a mawte, a tha zong khempeuh, a hoihna khempeuh hong kipia khia in a, ei tate a ding a, a hatna khempeuh uh mawte, piakkhiat theih zahzah, sit nei lo kei hong kipia khia nute hi ci zong gen nuam phapha ing maw. Ai pen hi le, hi khong a, i om a, i nute kiang khong sum khong ka sum khong khang in a, i nute khong sum khong ngen le pen, kha ve khong i ca kipia kisa in a, sem kisa in, tawl kisa ci ni, tua ciang khong i nute kiang a, aw sang khong a, kigen vava zel le maw, sum khong neih loh ciang a. Tua khong in a, tua cih lo ding, hong deihsak maw, kam peuh ca thang pe nuam ing maw, kei zong hi no zong maw. I nute in ei a ding a na thuaknate uh ngaihsun le pen, i nute hang a ei zong na sem a tua, a kikhang lian a ki-om thei bek hi na, i kiphatsak loh ding mawte, sun tampi i ap zongin, a pil mahmah pa Abraham Lincoln in a bang gen hiam cih leh, amah in a, ka nu tungah leiba loh ding ci leng pen, ka dam sung teng zong a nawi langkhat meimei zong loh zo kei ning ci e ve. A nawi langkhat ci pen amah bang ngiat, a bang ngiatna hiam cih leh, a neu lai, i neu lai nute nawi zu a kitep e ve mawte, tua pen a nawi langkhat a tep pen meimei zong loh zo kei ning ci e leh, tua US te president a sem pa nangawn in tua dan a gen thei leh en a, tua mi in te na na sem a om te na kiloh zo ngeingei lo ding e ve mawte. Tua hi na, tua hi a mana pen, nute khong pen, hih mun tak i om ciangin a, i ho vava kam, i kam damdam a i ho ding mawte, kiphat pia i kisak lo ding cih zong, hong gen nuam phapha ing. Ina, i nute lungdam sak theih nang, i tam lo hong gen beh ning a, tua den a ka gensa teng hi leh, thu dong i vai ding khempeuh om a kikuppih leh amau ei tate tungah lungdam hi maw. Nihna hi ciang, mi nu mi pate tawh tehkak se lo in a, amau pen phat bawl zaw leng lungdam hi. Hi ciang a thumna hi ciang a pen, hai bawl zaw lo in a, amau kiangah hai bawl sang in a, amau i neih lam pen, hampha i kisak lam pen, tua pen, gen zelzel le pen, amaute lungdam hi ci maw. A zawh ciang a lina kong hap beh nuam hi leh, nu le pate, ei tate tungah lungdam theihna, a lina hi leh, unau i ki-it diamdiam ciangin a, i nu le pate a tawl uh dam in a, a lungsim uh nuam hi ci maw. Ken bang pen ha, Singapore kong om lai pen, ka unau mi thum, ka sanggamte mi li pen mo thak khin ei ciang, ka sanggamte lakah a thumna nu pen le pasal neihna, amah dam zong dam thei lo deuh in a, pasal neihna zong, a pasal zong sepna kician nei lo ciang gen thei pha deuh e maw, tua pen ken a, awlmawh kei ciang ka nu kiangah, ka kiho ciang khong a, ka ute khong ho khak ciang a, a nu, ka u hia inn a hong op sung teng, a duhduh na na sak i no sum na neih kei zong an ham cian lam na ken khak na ning e, a nawn ciang na ka sum lak ciang, ka sum ka sang ciang khak ning e kong ci thei zel maw. Tua na ka nu na, a ciang a, a meh man ni khong, a mawh pu man ni khong na pe zel lo, ci zel le maw ka nu kiang. Tua ciang ka nu na bang hong gen thei ziam ci leh, ca a heh zong hi lo hi zong, hong pau vatvat zel le maw, nang mahmah na u mana ni mahmah khual lua te, na sanggam dangte lah khual kan kha se ngei lo ci dan a gen la, kam a pau vatvat hang a, a mel khong en le pen nuisim hi viau zel maw ka nu. Ka cih ciang a, ka nu lungdam mahmah maw, hi tang khong a i sanggamte a cimawh deuh, a gen deuh, i pha deuh khat khong i khual i it in a, i awlmawh ciang a mate, i nu le pate na amah lungsim uh hong gen khia lo hang in a, bang khong ngaihsun thei zel hiam cih le pen, kei, hi kei, ken op loh sanna khat nei leng zong ka tanu hi pen in a, a sanggam dangte, a cimawh deuhte, amah na khual i it hi ci in a, nu le pate pen a tawl uh dam thei mahmah hi ve, a tawl uh lungsim ngaihsutna pen nu mate, i hi na, ka cak unau khong kituak lo in a, kitawngtawng le pen, i nute, i nu le pate na bang khong ngaihsun thei le, ko hi, ka dam lai nangawn a zong amau hi ci uh le dam lohna, op loh sanna khat nei uh le amau bang suak ni hiam ci dan a, a lungsim khong gim thei na thil khong ngaihtuah tuah thei zel uh e maw. Sia mi hi ci pen siavuan te na, a sawt lai pik a muh khiat khat uh bang hiam ci le, mihing khat i ci pen, i lungsim khong gim in a thil khong ngaihtuah tuah le, i lungsim gim nang khong ngaihtuah tuah le pen, natna tampi in zong hong bawm nuam diak e ci maw, cancer nangawn in zong bawm nuam ci ve, mah a muh khiat pen uh. Ina tua khong pen, i sanggamte khong in i tangtang ni mate, tua tangtang le pen nu le pate pen ei tate tungah lungdam in a, a lung uh zong kinuamsak mahmah hi cin gen nuam ing maw. Tua ka gente pen a ho mahmah bang hang i theihsa bek zong hi maw, naupang zong kiom nuam kei a ngen a i theihsa hi le zong mi khempeuh na i kizui zo lo ve, ken zui zo, ka zui zo bek zong hi lo le zong tua i sa kei ciang a ken zong ka hanciam toto mate, zui dia ka hanciam toto ten lote kia kong hop sawn hi na. I tengin tua thu ka gente pen i bek ina i bil i khat langa i zak pen a lang khat a pawtsak mai lo i mate. I nuntakna sungah zak sawm ciat ni ci zong vekpi na hanthotna hong pe nuam ing maw. A za a ngai kha khempeuh Topa na mimal kim thupha hong pe ngiat ta hen. Lungdam ei, hi thanin ka hong zo ning. Amen. Lungdam mahmah ei. Sanggamnu Sang Niang ong gen mah banga leitungah mihing i hih cianga i zaksa mah zak kikkik kul maw. Tua khit ciang i simsa mah sim kikkik kul. I theihsa mah i ong gen ding mi kisam den mihing kicinna a nei het lo mihingte hih maninah i ka zaksa hi e, ka theihsa hi e, nute manphatna a thei lo hi hang e ci lo inah mate. I zaksa mah i zak kikkik ciangin na pen a kipan ahih maninah i nute manphatna ong gen khia Sang Niang tungah lungdam mahmah hang. Inah Sang Niang pen thu a gen ciang ken pen ciksa e, bang hiam cih leh i mihing pen kamsiam cih khawng le thungen siam mate a kisap loh dan. Ei i mimal ah i bangci dei a i tangkhia ziau e maw, perfect mahmah ziau e cih dan hin ken Sang Niang bang pen pakta mahmah inah thungen pen i hih Manipur pau lam tawh ong helh ngawh mang inah i ahi hang inah kithek kician mahmah maw, lungdam mahmah hi. Siate zong pahtawi siam, tua ciang pawlpi mite zong it siam inah i Pasian inah nu thupha a sang ngiat na hisak tawntung hen la, unaute ki-it diamdiamna thupha hong piaksak tawntung hen. Cih leh hi tak tengah ong lut mimal khat kim ciat zong ei deihna khempeuh i Pasian inah i ei innkuan sungah ong pia kim ciat ta hen cih in te maw, lungdam mahmah hang e.